Kanegelo ka ga moletlo wa lenyalo ka mmaagwe monyadi. Ka moso, go na le moletlo wa lenyalo mo game. Go setse go tletse batho mo jarateng. Ba tlile go re thusa go baakanyetsa moletlo wa ka moso. Go na le batho ba lesika le ditsala. Tsotlhe di tshwanetse go tsamaya sentle. Kana ke lenyalo la mosimane wa me Thato. Mosimane yo ke ene fela ngwana wa me. Ke sone ke itumetseng thata jaana. Ke ne ke sa nagane gore Thato a ka nyala. Mosimanyana wa me o ne a sa rate basetsana fa a sa le monnye. Ke santse ke maketse gore o a nyala gompieno. Le fa a ne a sa rate basetsana, o kgatlhegile thata nako e a neng a kopana le Boitumelo, mosadi yo a mo nyalang ka moso. Boitumelo ke mosetsana yo o rategang, ebile batho ba bantsi ba a mo rata. O mafolofolo, mme ke nagana gore ke seo se se kgatlhileng mosimanyana wa me. Thato le Boitumelo ba direla setlamo se se nosi. Ntle le moo, ba ithutile mmogo ko Mafikeng. Ba kopane teng ko Mafikeng. Morago ga gore ba kopane, Thato o ne a tla go nkitsise ene. Ka nako eo, ke ne ke tenegile thata ka gore ba ne ba santse ba ithuta. Ke ne ke tshogile gore ba tla diana, mme ba mpontshitse gore ba ne ba itse se ba se batlang. Ba ne ba aloga mmogo, ba be ba tsamaya mmogo go ya Gauteng ko ba boneng tiro teng. E rile ba tsamaya, ke ne ka ba bolelela gore ga ba tshwanela go dula mmogo ka gore ga ba nyalana. Ke nagana gore ba nkutlwile. Ga ke ise ke etele Gauteng e sa le ba dula teng le gale. Mme jaanong, ke itumelela lenyalo la bone ka gore ba tla aga lelapa le le tlotlegang. Pele dingwaga di le 5 di feta, Thato o ne a tla go mpolelela gore o siametse go nyala. Nna ke ne ka bua le malome wa gagwe gore a rulaganye dilo tsa bogadi. Malome wa ga Thato ke Kagiso. Malome Kagiso le Thato ba ne ba kopana ka bonako go bua ka maikaelelo a gagwe Thato. Morago, Malome Kagiso o ne a romela lekwalo kwa Atamelang. Ko ga bo Boitumelo ke ko Atamelang. Lekwalo leo le ne le itsise ba lelapa la ga Boitumelo gore re ikaelela go ntshetsa ngwana wa bone bogadi. Ba arabile ka bonako. Ba re boleletse gore re tle leng. Bo malome ba ga Thato ba ne ba ya, mme ba ntsha bogadi. Jaanong ka moso, re keteka lenyalo la bone. Basadi ba lesika ba setse ba simolotse go apaya. Ke batla gore batho ba je dijo tse di monate. Kana nna, ke ne ke rekisa dijo. Jaanong, ke batla gore dijo di nne dintsi, ebile di ratege. Bo Kagiso ba tswile go ya go reka bojalwa. Re batla gore batho mo motseng wa Matile ba tswe ba kgotse, ebile ba ba nwang bojalwa ba kgotsofetse. Batho ba itumele. Ke moletlo wa mosimanyana wa me o.
ke tshwanetse go itumela ka gore lenyalo la me le rre wa ga Thato le fedile bosula. Ke ne ke na le tsala e tona, leina la gagwe e le ke Lebogile. O ne a tswa ko Ganyesa, mme re dira mmogo ko Mahikeng mo kgwebong ya me. Ke Lebogile o ne a tlhoile banna thata. Monna wa me Mokai o ne a sa rate botsala ba rona. Ga ke itse gore ba lwanetse eng le gompieno, mme Mokai o ne a fetoga thata fa ke Lebogile a simolola go tla le motswala wa gagwe e bong Mosidi ko ga rona. Letsatsi le lengwe Mokai o ne a ithaopa go isa ke Lebogile le Mosidi ka gore pula e ne e na matsorotsoro. Bothata bo simolotse moo. Ba isitse ke Lebogile pele ba be ba ya ko ga Mosidi. E sale letsatsi leo Mokai le Mosidi ba ne ba nna ba ratane, ba kgomarelana. Ke lekile go lwana mme ke paletswe. Thato o ne a le monnye mme ke mo tseile ka boela gae Matile. Ke tlogetse kgwebo ya me fela jalo. Ke ne ke thapile ke Lebogile mme o ne a setse a swaba go tla tirong morago ga se Mosidi a se dirileng. E ne e se bothata ba gagwe mme o ne a simolola go ntshaba. Le gale ke dilo tsa kgale tseo. Mokai o tla nna teng ka moso mo moletlong wa lenyalo. O kgaogane le Mosidi kgale, ebile o nyetse mosadi yo mongwe. Ke mo itshwaretse. Re tshwanetse re itshwarele batho gore re nne sentle. E re ke tlogele tseo, ke rapela gore mosimanyana wa me a nne botoka mo lenyalong, a tlhokomele mosadi le bana ba gagwe. Mosadi yo o tshwanang le Boitumelo ke letlotlo, kana o itheketse mosese le tsotlhe tse a di tlhokang ka moso. Ga a tlhoke monna go mo tlamela. Go raya gore o rata Thato, e seng dithoto tsa gagwe. Ke itumelela seo. Mosimanyana wa me o tlhoka seo. Ke sone ke batlang go bona lenyalo la bone le segofetse. Bana le bana ba ba ntle ba ba botlhale. E re ke ye go thusa basadi go apaya. Letsatsi le a phirima, go nna bosigo. Re tshwanetse go fetsa tsotlhe pele ga kamoso. Re tla bua gape.